Ydy blaenoriaethau'r Blaid Werdd wedi newid felly? Mae yna risg hefyd y bydd yna landlordiad yn gadael y farchnad, felly pa un fydd i'r gwirionedd? Y coed yn ei blagur, a'r Blaid Werdd yn gobeithio am dyfiant mawr ym mis Mai. Un peth wrth sylwi ar y manifesto yma i chi wedi cyhoeddi yw bod natur a'r hinsawdd yn seithfed ar eich restr o blaenoriaethau chi. Tudalen 22 yn y manifesto. Ydy blaenoriaethau'r Blaid Werdd wedi newid felly? Ni wedi bod yn glir fod yr argyfwng hinsawdd, yr argyfwng yn byd natur yn hefyd argyfwng cymdeithasol. Plaid sydd am rewi rhent yn flwyddyn. Mae yna risg hefyd y bydd yna landlordiad yn gadael y farchnad. Wrth gwrs mae'n risg, ond fi'n meddwl... A byddai llai o dau a chi'n barod i gymryd y risg yna? Fi'n meddwl ar hyn o bryd mae y risg i bobl ac i landlordiau yw fod pobl methu fforddio rentu. Ie felly, cynlluniau uchelgeisiol, ond a nhw'n gost effeithiol. Dydyn ni ddim yn mynd i ddweud, o ni'n mynd i wneud un peth neu'r llall, ni ddim yn mynd i gor-addo. Mae trydalwyr yn heiddi gwybod lle mae arian nhw'n cael ei gwario. Wrth gwrs, ond ar y pryd yma, dydyn ni ddim yn y Senedd, dydyn ni ddim yn y Llywodraeth. Fydde angen naill ai cynyddu trethi yn sylweddol neu wneud toriadau mawr mwyn hyfforddio pethau sydd yn y manifesto yma. Felly pa un fydd i'r gwirionedd? Fi ddim yn meddwl mae'n un neu beidio. Fi'n meddwl ar hyn o bryd mae'r costau yn y system yn cael ei roi ar bobl. Mae gymaint o uchelgeisiau yn y manifesto yma, ond ddim uchelgais pendant rhyw nod i sicrhau bod Cymru'n genedl zero net. Wel, ni gyda y targedau sydd mewn gyfraith yn barod, felly fyddwn ni yn anelu at y targedau yna.